Malawi Today. The DC lero tikuyamba ndi nkhani imene ndiyokoma kwambiri makamaka kwa anthu onse amene akufuna kuti boma ili lichoke. Kutamveka nkhani ya age bill, anthu ambiri anadera nkhawa chifukwa ufulu wa anthu ukanaphwanyidwa. Awa amene akulamulira amene aona kuti zinthu zawo zavunda, mazira awo asukusa, akupanga mapulani osiyanasiyana ndi cholinga kuti zisankho zimene zikubwerazi azayende mobera, azayende moyera, azabere komanso azayende moyera. Choncho adakonza pulani yawo yonena kuti abwerese bilu ya zaka imene ikutchedwa kuti age bill ku parliament. Koma ziwani kunena kuti chiseko chikakupana chakupana basi. Ku parliament kuli komiti imene imayang'anira za zimene zimalowa nyumba imachedwa business committee. Business committee imasankhidwa ncholinga kuti parliament isanalowe, parliament isanayambe kukumana, akaunikire zimene ziti zibwere kapena zimene anthu ati akambirane mu period imene parliament ikukumana. Ndipo dzulozuloli business committee idakumana, ndipo chosangalatsa nchonena kuti aboma amene chiseko cha apana, amene zinthu zawavuta, amene akufuna kuti aloweso mboma kawiri mobera moyera, atayibweresa bili imene ipa tebulo. Age bill ija yabandulidwa ndipo yalephereka, kusonyeza kunena kuti opposition awina, aboma alephera, kusonyeza kuti bili imene iyi sitting of parliament ikubwerayi sibwera. Ndi uthenga wosangalatsa kwambiri umene ndikufuna ndikuwuzeni mama wa uno. Kunena kuti kuzera kwa leader of opposition, nkhani imene itabwera pa tebulo, anthu kumene koko sanaivomereze kuti ikhale nawo mu ndandanda wa nkhani zimene anthu ati akakambirane ku parliament akayamba kukumana masabata akubwerawa. Choncho amalawi nonse amene mmadera nkhawa kunena kuti candidate wanu mwachisanzo ngati APM sayima, ziwani kunena kuti kuyima kulipo ndipo palibe amene angamulese. Ngakhale tuolo age bill ikanakhala kuti achita pasi, sikuti ikanamukhuzanso tu APM ayi. Izi zinthu zofunikira kuti amalawi mumvese mmene amayendera malamulo. Lamulo likakhazikisidwa silimachita affect anthu amene akupanga kapena akuyimirira nthawi imeneyo. Mwachisanzo age bill ikanakhala kuti achita pasi, si ikanamuchita affect APM, ikanachita affect anthu amenewo akubwera kuchokera 2030 kupita uko. Lamulo silimayenda retrogressively, lamulo limayenda kuchita limayang'ana zakusogolo osakhala zakumbuyo. Choncho sangalalani opposition amene inu mmakonda dziko lanunso wa Malawi, musangalale kuti age bill ija yabandulidwa ndipo MCP zawavuta chifukwa tu iwowo akuziwiratu kunena kuti kuwina palibe, ndipo ngati angawine chachiziwikire achita kubera. Ichi ndiye chilungamo chake, ndipo kafukufuku akuchita kuonesa kunena kuti palibe amene akumufuna chakwera muno Malawi, ngakhale anthu aja akumunamiza. Izi zachitika ku parliament izi. Tikuthokozeni inu opposition, mutapita kumene kumunakayima nji ndi kumenyana nawo. Mukati muzipanga chocho nkhani zina ndi zinaso zili bwino. Ina ndi ya mathematics, pakana lero to amalawi sakudziwabe. Inuyo opposition mwakhala chete kwambiri. Mukanapanga chotheka kuti mathematics chisogolo lake liziwike. Kodi anthu akavotera kuzera ku mathematics kapena manyo, chifukwa ayenyake amavoti amene ali a Malawi amene akufuna kusankha anthu akufuna ya manyo. Choncho tikanakondwa kwambiri kuti mmene mwamenyera nkhondo imene iya age bill imenenso imangobwera ndi cholinga kuti asokoneze nkhani zina, chifukwa tuboma ndilo chenjera. Amati akaona kuti apanika dziko lonse likukamba nkhani ngati mwachisanzo za mafuta,
zakusowa kwa forex, kukwera kwa zinthu, fetereza kusowa, amabweresa nkhani ina kuachita divert ya Malawi kuti asamakambirane nkhani zija akambe nkhani zina. Ndiye iso kupatula kuti yamenyedwa ku business committee yalephereka, komanso inali njira imodzi yopusisira Malawi kuti asiye kukambirana nkhani zimene zikuachita affect pano, azikambirana no za age bill. Choncho sangalalani, komanso inu a opposition samalani kunena kuti kodi nkhani imene iyi ya chisankho cha 2025 anthu akukavotera kuzera ku mathematics kapena manyo. Tikanakondwaso kwambiri nkhani imene mukanayichita tako. Nkhani ina imene mukuyenera kuyichita tako inu a opposition makamaka mukapita ku parliament ni nkhani ya mapension. Munayenera kuonesesa kunena kuti malamulo amanena kuti munthu akachita retire ayenera akhale 3 months asanalandire ndalama zace. 3 months ikangokwana akuyenera alandire ndalama zace. Koma kuno ku Malawi boma la anthu okuba ilili, anthu akumachoka terekeze a 2021 paka na lero sanalandire pension yawo. Nanga kuzakhalire a 2024, nanga kuzakhalire a 2025. Ndizomvesa chisoni kunena kuti munthu akuchita retire ndalama zake osalandira, 3 months ndikudusa, zaka ndikumangodusa, koma ndalama zake munthu osalandira paka na ena afika pomwe alira. Ana akuzunzika tikunena pano, azikazi awo akuzunzika tikunena pano, kumayendera kuti akalandire ndalama zawo, kwena koso ufika kumene kujaso mwina akazo jaso ndikuyambaso kumamugona, kumamunamiza kuti tikuyendeserani zonse. Ndi ziko lovuta kwambiri, ziko la manjanjawidi, ziko la mafia, limene sitikanayenera kuti ifeyo Malawi tizilola nchitidwe umene uwu. Anthu akuzunzika kwambiri amene akuyenera kulandira pension yawo. Even a compensation omwewa kuti bujeni court linalamula kuti boma lichite compensate anthu kaya anapanga ngozi kaya anatani, ma compensation kulibeko pakana lero li anthu amangoyenda. Ndizomvesa chisoni kwambiri, and this is the duty of the opposition kuti muonesese kunena kuti nchitidwe umene usapitirire muno Malawi. Nchitidwe wina ndi chikhalidwe cha apolisi. Apolisi sipano anyanya ayisandusa polisi ngati makoti. Apolisi kale lija ukati ukabapita amanena kuti ndi abale athu, koma lero li apolisi pangati kuli institution yokuba mwa akuba mose ndiye kukubedwa kwambiri ndi ku polisi. Katangale too much. Munthu kupitako kumene kokuti ukadandaule ukapusa malo modandaula kuti akakuthandize umamangidwa ndiwe. Mwana wina waku polytechnic kumubasi wamangidwa last Thursday, kumanga last week Thursday, atapita kulimbi polisi. Ndipo inu aosi ya kulimbi mulungu akuyendereni, mukuyenera kuti mwachite discipline anyamatano makamaka kuma CIDs. Mwana wapita kulimbi polisi kukadandaula kuti ine naberedwa tablet yanga, ndipo tablet iyo ndaiona pa shop ya munthu. Tablet iyo ndi yomweyo mwana uja kukachita ripoti Charles Magesi kukachita ripoti kunena kuti ndaberedwa tablet yanga. Kukafika kumene kuja kutengana ndi wa polisi uja kuti akaione tablet ija, wapeza kuti munthu uja wapa shop uja atantenga osamutenga ndi phone ijayi, kupita naye ku station kukamfusa kuti mwana uyu akunena kuti tablet yake ili ndi inuyo, alati ndipite pa shop tikatenge. Ndiye abale anga muiwo amene muli mmakhala mu limbi kumene kuli polisi kujako ndi kusika kuja kumakhala kunali depot yakale, munthu sungaende 2 minutes anangosika pasi paja 2 minutes kubwereraso ndi phone ina ya new one. Ali tablet ndi iyi, ali IC imeneyi ndikunena kuti ili ku shop, alayiwe ndi okuba ukumunamizira munthu kuti wakubera iwe ndi chisiri kwambiri lowa nkati. Mwana kulephera kunena kuti chabwino banji tikanapita tonse ndikayisonye tablet iyo, ali ayi ndi okuba. Kuzonyiza kuti wa polisi ndi bwana uja anagwirizana munyaki wa shop uja kummangisa mwana kuchokera lachinayi, osampasa chakudya, osampasa mwayi kuti mwana uja ayimbire azibale yake. Wakhalako lachinayi, lachisanu, loweruka, andala ena achisoni akupereka chakudya kwa mbale wawo ndi amene amuombola mwanayo kumuuza kuti upereke 100,000. Munya wake akufuna 100,000, komanso ku polisi kuno tikufuna 50,000. Ati compensation yomunamizira munthu yokunena kuti ati ndi okuba.
nizomvesa tu chisoni. Kuzomba munthu agula mafuta pa filling station pa njinga ya moto, basi kumpeza akuchosa mafuta jakuti asunge pena akagule ena malinga ndi crisis. Apolisi kumpeza ndikumulanda njinga ya moto, ndikumulanda mafuta, ndikumulanda so 400,000. Kuteko tikunena pano atulukaso pa bero ndi mtengo wa 150. Koma ukafika ku polisi kwa manena kuti bero ndi yaulere. Kuzunzana toka kuzunzana. Ine nimamva chisoni ndikamaona gulu lina la anthu likuzunzika andi apolisi mwanyanya kwambiri kuzunza anthu. Sindikudziwa kuti cholinga chanu chimakhala chani. Anthu akuzunzika koopsa m'maderamo, kumangomangidwa opanda zifukwa. Nkhani yokuti ndi yokuti ikhoza kukambidwa kwa mfumu, koma mmapeza apolisi pakana ammanga nayo munthu. Ndiyosiyana kwambiri polisi ya lero ndi polisi ya zulo, polisi ya maiko amene maboma ena mbuyomu. Ndiyosiyana kwambiri ndi iyi. So ino opposition munayenera mutenge reading law kuti zinthu zangati zimene zisamachitike kuno ku Malawi, chifukwa tangoganizani mwana wa sukulu kumumanga kuchokera last Thursday kuzamutulusa la Mulungu kuzeraso kwa munthu. Andi pakali pano patu mwana yakwene ati akapereke 100,000. Ndikupemphe iweyo Charles Magesi kumene uliko usakapereke 100,000 imene iyi. Ngati apolisi amadziwa kumanga munthu akakuimbira foni azanimange ineyo, chifukwa ndi chibwana chachikulu chimene chochikuti azikazuza anthu munthu wapita kukadandaula malamu kuti nkhani ja iyendese mu chilungamo akukalandiranso za chinyengo kondrama kuseri ndi kummanga munthu ja kumuopseza munthu kuti asakachite report. Lero li apolisi akulephereka kuti athandize anthu chifukwa cha chinyengo. This is very sad in a democratic country like Malawi. Anthu ena amene ine ndimamvera chisoni ndikamakhala siku ndi siku ndi atolankhani. Atolankhani akuzunzika koopsa kuona ndalama imene amalandira ndi zimene anasainira pa contract zosiyana. And institution imene iyi kapena mbali imene iyi industry imene iyi ya journalism inayenera iunikidwe bwino kwambiri. Kuli a lot of pain, kuli a lot of suffering makamaka amongst atolankhani. Lero mukayiona industry imene ya atolankhani is sinking simply because atolankhani ambiri akulephera kuti azilankhula chilungamo chifukwa ambiri ajama chidwa silenced ndi ndalama zimene amalandira kuntchito kwawo ndi zochepa, ndi akapita kukatenga nkhani zijakuja amakhoza kuitemenuza nkhanija ndikukhalaso yonama osakhala kufuna yeye koma amafuna amusangalase munthu uja kuti alandire ndalama. Journalism is dying in Malawi. Ndizosiyana kwambiri ndi mmene amapangira maiko akunja. Atolankhani akunja amalandira ndalama za phamwamwa. Andi panayenera kuti ma institution ngati Ministry of Information, Ministry of Labor anayenera kuti aziyendera ma station wakuona kuti kodi welfare ya atolankhani ikuyenda bwanji. Anthu amene aja akuzunzika ambiri yayiwo akakhala kuti ndi asikana amangogonedwa kuti nanga ine ndipanga bwanji. Kutenga matenda osakhala kufuna koma chifukwa cha low salary. Andi munayenera kuti inuyo aboma mukhale ndi njira zowunikira kwambiri ma station, ma radio station, ma TV station kuona welfare ya atolankhani akuzunzika kwambiri. Akulandira ndalama yochepa ena pakana lero imafika po nthawi ya ngongole. Radio station yawo, TV station yawo kumanena kuti ati nanu ngongole ndalama osalandira masalale osatani osalapasa anthu ndi osangoseka bwanji. Kungoiseka ujeni chifukwa ikuzunza anthu. And zonsezi zikuchitika at your watch as government. You are not taking any measures to stop this. It is very sad kunena kuti tizizuza atolankhani amene kalero tifeti kati tikamakhala ndi kumamva za atolankhani kuli ngati amalemu tenthani umazuwa kuti oh yes amene idi ndi tolankhani. Koma lero zinatha zonsezi zinatha chifukwa cha corruption. Maradio ena ndi afeki, maradio ena sanayenera kuti apasidwe license koma ndithu akuzunza anthu awo wantchito. Mabwana akuzunza anthu awo wantchito kungwazuzula pang'ono ndiye kuti ntchito atani akuchosa. So kaironso tini mabungwe ena akumatenga atolankhani from their station kupita nawo ku field kumaka agonesa osapasa ngakhale allowance.
Munthu kumakhala kuchokera first day pakana the seventh day pakana mwina 2 weeks ali ku field, zomwezi system yayamba yokuti ati ndalama tikusiyirani mu foni. Munthu wachoka kwawo mene alili ngati ma drivers aja timanena aku maka haya ena amachita kumakapempha ndithu pa filling station, kugwesa galimoto mpando ndikugona pa filling station, mabwana ali m'mahotelo. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti maka haya owners akuzunza anthu awo kwambiri, and panafunika regulation yabwinobwino yochita protect ma drivers. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. Tiye Mabuka, titokoze kwambiri. INRB atazuzulidwa kunena kuti abandalama zama ziphunzisi kumulanje awalipirano sopano the DC atabangula. Izi zimenezi ndi zimene ife timakonda tikati kumenyera ufulu ndiye kumene koko. From Njeza village, Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.